sakantikon ia gitalgipa video-ona rimchaksoa. Da·alba na·simangna gitalgipa video-ko ra·baenga. Ian Christmas-ni git ong·a. Uni gimin Christmas advance coming soon video-ko anga na·simangna ra·baenga. Ian dingtangmancha Mix Vlog-ni owner-ni ring·gipa git ong·a. Uni gimin na·simang uko knana gita man·gen. Aro na·simang chu·gimik video-ko, full video-ko nina sikenchim ong·ode, na·simang dingtangmancha Mix Vlog channel-ko na·simang subscribe ka·e donsopabo. Unode na·simang ia gitalgipa Christmas gitko na·simang niksona gita man·gen. Gitde gitalde ong·ja, indiba bia taridapa ine an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin na·simang niksona man·a gita uni channel-ko subscribe ka·e donsopachina na·simang nisogipa sakantiko mol·molatna gita namnika. Aro jean ia dingtangmancha Mix Vlog-ko dakchakatkujaengachim aro subscribe ka·kujaengachim, na·simang subscribe ka·e dakchakatpabo, na·simangni support-ko nanga, uni gimin sakantikon mol·molata. Aro jerangan angni channel-koba subscribe ka·kujaengachim, nisoenggipa sakantikoba mol·molatna gita namnika, na·simangni dakchakaniko, na·simangni support-ko nangenga. Uni gimin anga jedakode gital gital video-rangko na·simangna upload ka·on na·simang niksona gita man·gen. Uni gimin na·simang subscribe ka·e, bell icon-ko sikdepe aro like, share ka·e donatpachina na·simangko mol·molengamo. Uni gimin hai an·ching da·o joljol video-ko niangna.